Sekamamu panaman bekami suwa-suwa kitura-tura salamin kalang kani yang kabang koto kondu manag pinya kalang kapiyana upama kakaraga si tura-tura salamin ikuni yang gelatano di koma bitowa ananda ya pagriya kanana na buntala mania kisendua denani lalla kuwa pagriya kanana ananda tegiya manoto isuyan ako niyan sa taita-ira-iyan pumuntulan niya muna noong kalikudakan ayak karag niya na umanak kabudusanam dito sa bandang kanduwa o giyo na nilalakuwa tegiya manoto buko na panariping amiya tariping iyan buko na pupaluyan na buniyan matoto magiyo alimaniyan ayak takisakiyan na aiduwa tabang niya ko niyo ubuniyo tabang niya kakalalalong maniyan duwa o giyo na nilang ako mangudo turang atura tigiyan naman anatawa ikayor dira ko sa matiwaro-wageran umana noro sa nama tura-tura may ito tigiyan naman kala ka unang maalan na hindi ako wati ka pa makapupuling ako kamano ako waraga arumaragirang na ako tigiyan naman o to, kumatulan niya ang una, aya karagin niya na tigiyan naman na tigiyan naman na alaka una malana as tagapirula, pagiyamiyan na kuwa, tigiyan naman na alaka una maalan na, tigiyan naman o to, pagariyakan na isayang ko sa pampersa, pipipipiyan tura-tura may ito tura-tura salame, matagiyan na yaman ninduwa, giyan na ni ilang na ako, pagariyakan na anan na agiya mapangapayag tigiyan na aman na atawa ikiyara dira ko sa matiwarwageran na pagurus-urusan ko kumana kanorosan na mabibigyan ng kanduwa isayang ko sa palaga isikuda ka sa kasama kaya gusto tataan ka sa palaga yan luwa mabibigyan ng ka mapakabagkaakan agiya na nilala kukuha hanga pagareya akan na halata ko na maalan na asa pero la agiya mapapayag pagariya kananan pekiyor dira ko sa limar atubo hindi kasi yun nakan sa loo kalikod ka kaso sayang na kasok bubuwas sa kalasan na agiya na ilala buwa pagariya kananan na untalaman niya akisa tigiya naman ito patag kalaya aman na tigiya naman na sayang ko sa nila badu-badu sa kudaya umur ka opis-opis ang udin na rumbaala dun ka iris-iris ang kudin ka anong mairis-iris ang loo ka di ko matagod ka layaman hindi yun na nilala ako pagariya ka na isayang ko sa kuda kukuda-kuda ang mga ano maupis-upis ang iya alay ko diyan duwa yun na nilala ako pagariya ka na eno kakakaang eno sa kako na layo kako na buto padi di si bubalo ka layo kapili ko na kaya katero iya na po itong mabahuwa alagay na pagariya ka na anan na tigiyan naman ano to tigiyan naman to pagariya ka na nanduwa tigiyan naman ana tigiyan naman alaka uda malana astugo pero nanduwa pero umangata tora-tora sana may adiputagitang ila di mata umaagunora di mata umagunor nake mga dato ka ipananay ako sa mga gunor to isuni idilawat ang kibibilikan betuwang ko sa karan na betuwang ka kaso kaya yakan na mangkurat ang agana ko wow watolan tawon na kanang di na nilala ko pagariyakan na ilutok ako na nah itu mama subatan awak isayang ko sana mata putulang sa undo sa rangurang sa ko ka ipuon sa itadi na din sa kapusiyan duwa nilala ako mga pagariya ako na nilaya ko ninyo kasaya kang buto maana din nakatawang ko ay pumatakan na